Yaz, küz, baar ve qış, iç bir mevsimge baqmadan, yıl devamında qırımtatar qorantaları qurula. Gürdeli, parlaq, biri-birinden zengin ve mühteşem toylar keçireler. Elbette ki, soñki vaqıtları halqımız böyle toylarnı keçirgenleri pek güzeldir, amma amması bar, toylar evelki dadını qaçırdı, deyler. Aslında bu mevzunı, menimce, toylarnı terenden bilgen insannen muzakere etmek daa da doğrudır. Bugün bizler Aqmescittemiz. Çalğıcı ve kemane ustası Elmar Qabacan ve onıñ qorantasınen tanış olacaqmız. Kettik! Elmar ağa, bugün bizni eviñizge davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Körem ki, eñ yaqın insanlarıñız yanımızda. Keliñiz, olarnen tanış etiñiz bizni. Kim bugün biznen? Bu anam Sabriye, bu büyük oğlum Enver, küçük oğlum Refat, em de sevimli qızçığım Mavile. Ve elbette, Ve kim elbette, bugün qave bizge pişirdi? Dülberim apayım Lenara. Lenara hanım, maşşalla, çoq sağ oluñız. Körüne ki, sizniñ qorantañızda Lenara hanım qave yapa. Ya da siz de sabadan yapasıñızmı apayıñız içün? Yoq, apayım yapa. Apayım yapa. Ve añlağanıma köre, sizniñ üç balañız bar, e? Endi körem ki, büyük balalarıñız. Eñ büyügi Enver. E. Añlağanıma köre. Qaçıncı sınıfta oquy Enver? Doquzıncı. Doquzıncı, maşşalla. Ya sen? Qaçıncı sınıfta oquysıñ? Üç. Üçünci sınıfta, ve Mavile? Sekiz. Sekizinci sınıfta, maşşalla. Nasıl oldı da aslında bu dülber qoranta ömürge keçti, Lenara hanım? Nasıl tanış oldıñız Elmar? Biz tanış oldıq toyda, Elmarnıñ ağası ve menim oquğan podrugam bir-birini taptılar. Evlengende biz toyda tanış oldıq. Ebet, çalğıcı qayda tanış ola bile, tek toyda. Men çalğıcı edim o vaqıt, çala edim o toyun, ağamnıñ toyun. Ve endi qaç sene beraberliktesiñiz? On beş, on altı. Maşallah. Ya siz, Lenara hanım, kim olıp çalışasıñız? Men şimdçik çalışmayım. Medsestra olıp çalışa edim. Hastahanede. Hastahanede, bala hastahanesinde. Sabriye hanım, mına aslında sizniñ dört balañız bar, e? Maşallah, aytalar ki, halqımıznı dört qurtaracaq dep, er bir qorantada çoq bala olmaq kerek. Amma, menimce, dört balanı östürip terbiye bermek, bu qadın içün büyük bir mesüliyetlik, yengil olmağan şey. Siz balalarıñızğa terbiyelegende nasıl çizgilerge esaslandıñız? Eñ evelâ olarğa ne aşlamağa tırıştıñız? Nasıl terbiye bermege tırıştıñız? Dört balam bar. Eñ üyken qızım, o da muzıkant, fortepianoda çala, mektepte ders bere, muzıka dersini. Soñ Elmar, o da toylar çala, bazarda çalışa. Soñ daa bir oğlum bar, Sütveli, o yuridiçeskiy bitirdi, apayı da o, no, Bazarda episi çalışa. Qızım da, kiçik qızım, o da aşçı tehnikumnı bitirdi, o da bazarda çalışa. Zenaat boyunca Elmarnen Lenura çalışa. Aslında nasıl oldı da siz mına çalğıcı olmağa istediñiz? Bilmeyim, aileñizde çalğıcılar bar edimi? Qaydan bu sevgi peyda oldı? Rametli babam Akkordeonda çala edi, pek seve edi bizim milliy avalarnı. Er vaqıt dostlar kelgende, qardaşları kelgende yırlay edi, çala edi akkordeonda. Em de Em de men soñ, nasıl aytayım, mektepke birinci sınıfqa barğanda istedim kemanede A ne içün aynı kemane? Menimce, aslında kemanede çalmaq içün pek sabırlı olmaq kerek, böyle bir incelikni taşığan, ayrı bir çizgilerni taşığan bir çalğı aleti. Ne içün aynı onı seçtiñiz? Birinci kemane, kemaneni körgende bir alamın oğlu, ağam çala edi kemanede. Bilmeyim. Neçün begendim, o çalğanda bir-eki eşitken edim, bala olğanda. İ özüm de istedim soñ kemanege barma. Sevdim o kemaneni, sevip, sevip bardım. Tek siz sevmediñiz, üç balañız da kemaneni sevdiler. Ana, qanım, qanım Tarttı. Tarttı. Siz çalmaysıñızmı, Lenara hanım? Sizni daa ögretmediler. Apayım çalmay. Laf etkende kemanedayın laf ete kibi. Lenara hanım, mına qorantañızda dört insan kemanede çala. Men bilmeyim, siz nasıl bunı endi alıştıñızmı, nasıl endi? Baş aylana. Yani qaçasıñız? Baş aylana, qaça. Bu repetitsiyalar er vaqıt. Siz çalışasıñızmı balalarıñıznen ya da olar muzıka mektebine qatnaylarmı? Muzıka mektebine qatnaylar, ocamız bar. Enver ağa Murtazayev oca, ocaları üçünde. Em de men evde yardım etem. Tehnik boyunca bütün baqam, nasıl çalalar, nasıl repetitsiya yapalar. Siz er vaqıt memnün qalasıñız ya da ya da olamı böyle bir razı olmağan şeyler, begenmegen şeyler? Ola. Çoq olar men razı olmağan şeyler çalğanda. Bugün balalar bizge kösterecekler, e, çalacaqlar bir de bir şeyler. Olacaq? Ya, mına, siz içün eñ begengen kemaneciler barmı? Yani, kimni siz diñlemege sevesiñiz, kimden siz ögrenmege isteysiñiz? Öyle kemaneciler barmı? Ebet. Kim? Leonid Kogan. O klassik kemaneci Leonid Kogan, bu internette şimdi çoq şey bar, baqalar. Ya sen, Mavile, kimni begenesiñ diñlemege? Babañıznı, menimce. Siz, bilem ki, aslında, Elmar ağa, 95-nci seneden berli toylarnı çalasıñız. E. Çoq vaqıt keçti, 95 seneleri toylar bam-başqa edi. Şimdi toylar bam-başqa, olar o qadar böyle bir parlaq, zengin, yani halqımız bu neni bildire, halqımız yahşı yaşap başladımı ya da ve siz er vaqıt razı olasıñızmı bu bu kibi toylarnen? Ebet, şimdi bu şimdiki toylar, nasıl aytayım, restoranlarda keçe, restoranda bütün şey keçe. Eski toylardayın zevq yoq şimdi. Damı yoq toylarnıñ. Keçe bütün adamlar keleler, mına çağırdılar, bardım. Çağırmasalar, oğa da razım dep neteler. A baştaları toylar, nasıl aytayım, bir afta ögüne, bir ay ögüne başlay ediler. Azırlıq, azırlıq, Musafirler endi, yaqın soy-soplar kele edi. E, soy-sop, episi kelip yardım ete edi, dostlar toplanıp. Em de toy, toylar sabağacıq, obedkecik, bütün bizim nasıl adetler, adetler şimdi yoq olıp qala yavaş-yavaş. Sabadan kelin qavesi, kelin çiböregi. Yoq şimdi. Şimdi yoq, şimdi yoq. Kelinler Baştaları çala çibörek edi. yapmağa bilmeylermi ya da? Bilmeyim, ne, ne manada bu Ya sizde şeyler olğan oldı. edimi, Lenara hanım, kelin qavesi, Oldı, çibörek qavurğan oldı. ediñizmi? Soñ, imtiannı keçti, Lenara hanım, e? Evet, o masteritsa. Sabadan başlap aqşamğacıq çibörek pişire edi. Maşallah. Bütün soy-sop toplanğanda, toydan soñ. Mına men hatırlayım o seneleri, endi çoq vaqıttan evel, mına ayttıñız ki, soy-sop kele edi evelden. Anda azbarda böyle bir palatkalarnı qoya ediler, salatlarnı kese ediler, çalğıcılar erte kelip anda endi öz işini başlay ediler. Kerçekten de toynıñ böyle bir zevqı dep tamam böyle bir kelişikli sözni taptıñız, şimdi afsus ki böyle toylar yoq. Şimdi kim kimden zengince yapar toynı. E, şimdi bütün, nasıl aytayım, sorevnovaniya degen kibi bir şey. Amma bilesiñizmi, mına toylarımızdaki nağmelerni alsaq, mına siz. Böyle aytayım seyirciler içün, Vetan çalğı taqımında siz çalasıñız, e, ve elbette ki, toylarnı siz terenden bilesiñiz. Ve mına bugünki künde toylarda yañğırağan yırlar ve nağmeler, kerçek aytsam, çoqsu insanlar böyle bir itiraz bildireler, qayğı ve kederlikni bildireler. Ve çoqsu aytalar ki, çalğıcılar bunda qabaatlı. Aslında, menimce, tek çalğıcılar qabaatlı degiller. Nasıl buna siz ne ayta bilesiñiz? Ebet, adamlar özleri istemey bütün bizim avalarımız yañğırasın dep. Özleri kelip sumarlaylar bizlerge çeşit türlü millet avaların. Biz, biz başlasaq aytma. Keliñ, özümizniñ avalarını çalayıq, qaytarmalarını. Yoq, bizge kerekmey, bizge mına bonı çal, men aqçı sağa berem, çal. Ondayın etip bizlerni yıqalar, degen kibi. Ya biz, biz napayıq, toylarda kötekleşmeycemiz er bir adamnen. Soñ çalamız işte. Demek, ne yapmaq kerek? Nasıl böyle bir yol bar bu vaziyetni deñişmek deñiştirmek içün? Sen mına davetnameni beresiñ bir de bir insanğa ve aytmaq kerek, mına sen menim toyuma kelseñ, tek milliy avalarnı sımarla ya da nasıl yolnı siz köresiñiz? Mına bu, bu yoldan olsa, nasıl aytayım, kimerde kelemiz toylarğa, toy sabısı bizge Başından kelip, balalar men mına isteyim, bütün toy keçsin, bizim milliy avalarnen keçsin dep. Biz o, o şige razımız. Soñ ayaqçımız, kim olsa da ayaqçı, adamlarğa ayta, mına toy, toy sabısı istey, mına bondayın toyumız keçsin. Bütün özümiz avalar olsun, milliy avalarımız yañğırasın. Soñ adamlar bir-eki, nasıl aytayım? Tüşünip başlarlar. Tüşünip başlaylar, kelip özümizniñ avalarını sımarlaylar. Elmar ağa, mına siz çoq yıllar devamında toy çalasıñız ve eñ böyle bir aqılıñızda qalğan toylar oldumı? Pek aqılımda qalğan toylar bilmeyim, no, çoq, çoq toyun, çoq toyların kimerde bir aqılımızğa ketiremiz balalarnen oturğanda. Mına daa bir böyle vaziyet, bu tertip-nizam. Toyğa kelgen insanlarnıñ tertip-nizamı. Şimdi olar, şimdi tertip-nizam yoq deyler, çünki çoqsu toylar içkinen keçe. Ve siz nasıl közetesiñiz, aslında toylarımız içkisiz şeñ keçe bilemi? Keçe bile, içkisiz de keçe, yahşı toylar keçe. Kim ersi de, kim içmeye istegen adam, olmasa raqı stolda. Çaresini tapa. Çaresini tapa, kete bir yerge, satıp ala, bir şey yapa işte. Yolnı yani tapalar. Yolnı tapa, e. Elmar ağa, mına siz ayttıñız ki, bizge telefon açıp sımarlağan insanlar, yani mına bizim toyumıznı çalacasıñız ve çoqsu aytalar mına özleri, yani bizim toyumızda tek qırımtatar nağme ve yırları yañğırasın. Ya olamı mına meselâ böyle insanlar, olar telefon açalar, deyler, mına biz sizge para töleymiz ve musafirler nasıl nağmelerni isteseler, olarnı çalacasıñız. Çoq ola, şimdi, şimdiki zamanda çoq ondayın ola. Amma bizler kimerde tırışamız toy sabıların terbiye berme olarğa, bizim avalar yañğırasın dep. Bizim özümizin avalardan yahşı avalar yoq. Terbiye çoq beremiz adamlarğa. Toy sabılarına, bütün yaşlarğa aytamız, sımarlañız özümizniñ milliy avalarını dep. Mına biz, bizim nesilimiz daa bilemiz, e, bu Bağçasaray haytarması, bu Ay-Petri haytarması ve ilâhre. Lâkin mına bizden yaş olğan balaçıqlar, mına Mavile kibi, mına Enver kibi, çoqusı bilmey bu haytarmalarnı. Yani olar bile zemaneviy yırlarnı, amma böyle milliy nağmelerimizni, milliy yırlarımıznı endi olar bilmeyler. Ve bu vaziyetni biz toylarnıñ yardımı ile nasıldır deñiştire bilemizmi? Kene de bu bizim yaşlarımız bilsin dep, babadan, anadan bekim bağlıdır. Babası, anası terbiye berse balalarına, mına özümizniñ avalar, ne qadar çoq avalarımız bar, neçün bilmeysiz dep, ögreniñiz. Kene de bo yaşlar mına çalğı, balalarım çalğıcı, mektepke baralar, muzıkalnıy mektepke. Özümizniñ milliy mektebimiz yoq, qırımtatar milliy mektepler olsa, bekim de çoq ögrenerler, em çalma, em yırlama özümizniñ halq avalarını. Elbet, böyle ana-babanen mıtlaqa bu balalar ögrenirler. Lâkin bilesiñizmi, mına evelki toylarnı men hatırlayım, sabayace ola edi bu toylar ve toydan soñ qalğan musafirler, bazı musafirler, anda çoq qartlar da bar edi, çalğıcılarğa para berip, eskiden qalğan eski yırlarnı sımarlay ediler. Şimdi böyle vaziyetler olamı ya da şimdi? Az qaldı, pek az. Mına, sezonda eki-üç toy olsa, ondayın qağanı bütün zemaneviy, mına, zarubejnıy avalar, çeşit türlü millet avalar yañğıray. Pek az kim, kim kelip sımarlay bizim özümizniñ halq avalarını. Az, amma biz isteyik. Adamlarğa mına yırlama, kelip sımarlasañız, kelip sımarlasalar, özümizniñ avaların özümiz quvanamız. Öylemi? E, öyle. Ana, keldi dep, mına. Niayet. Ya, menimce, şimdiki aslında çoqsu çalğıcılar aslı halq yırlarını yırlamağa bilmeyler. Sizniñ ansamblde vaziyet nasıl? Halq avalarını bilemiz, bizim boynumıznıñ borcu bilmek o avalarnı. Amma bondayın ketse, zaman nasıl, zaman deyim, çoq avalar unutıla. Unutıla. Eñ acı, eñ acınıqlı, mına, yaşlar bir şey bilmeycekler ondayın ketse zaman. Özümizniñ halqımız özleri tüşünmek kerek, tüşünmeye nasıl aytayım, kelip özümizniñ halq avaların sımarla, Sımarlamaq kerekler. Sımarlamaq kerekler, ya. Siz şimdi böyle bir toy mevsimi ve toylar aman-aman er kün oladır, e, Elmar ağa? Ve E, şimdi sezonda er kün. Ve siz 16 yıl devamında berabersiñiz ve aslında siz aqayğa çıqqanda Elmar ağa endi toylarnı çala edi. Men er vaqıt tüşünem, aslında çalğıcılarnıñ ömür arqadaşları nasıl böyle bir toyğa olarnı yollaylar ve bütün gece özleri, e, beklep oturalar. Sizde nasıl vaziyet, birden alıştıñızmı ya da alışmağa zor oldımı? Birinci yılı bekim zor edi. Bir kereden ağnamadım. Men sentâbr ayında aqaya çıqqan edim. O bir kereden başladı toyğa barma. Ertesi künü toyğa ketti. No, biz yahşı yaşay edik, anası, ağası, tatası, episi beraber, pek duyulmadı. Şimçik uje alışqandırıq, balalarnen uje. Endi çoq tüşünmeysiz. Ye. Sabriye hanım, siziñ eki keliniñiz bar, e? Soñ kelinizleriñ, kelinleriñiznen munasebetleriñiz nasıl? Begenesiñizmi kelinleriñizni? E, begenem. Ekisi de yahşı. Til tapışasıñız, qızıñız kibi köresiñiz. Özüm balamday körem. Maşallah. Baqam ki, balalar endi biraz böyle oturıp yoruldılar, endi olarnı da işke qoymağa aşıqam. Ve bu çalğıcınıñ, Elmar ağanıñ qorantasında üç balası da kemanede çala. Ve bugün olar üçüsi de bizge nağmelerni çalıp berecekler, öz ustalığını kösterecekler. Onıñ içün şimdi biraz azırlıqlar, soñra ise, sayğılı seyircilerimiz, siz de bu istidatlarnıñ şaatları ola bilesiñiz. Maşşalla, sizge aferin, kerçekten de büyük zevqnı aldım olarnı diñlep. Elmar ağa, aslında bu balalar isteknen kemanede çalalarmı ya da siz balalıqtan olarnı zorladıñızmı? Yoq, zorlamadım, özleri Özleri istep bardı, istediler. Mına men, birinci oğlum, mına büyük soyu. Men babam dayın toy çalma isteyim, kemanede çalma isteyim, dep başladı yedi yıl olğanda, yedi yaşında olğanda. Bir-eki yıldan soñ endi öz ansamblini böyle teşkil ete bile, Enver? E, Alla qısmet etse, başta, başta mına oqup bitirsin, uçilişe bitirsin, konservatoriya. Yani böyle istek bar, e? Niyetimiz bar, e, özüniñ de niyeti bar, oqup bitirmek. Soñ. Ya qalğanları kim olmağa istey, Mavile, sen kim olacasıñ? Kemaneci oldı. Kemaneci. Yani zenaatın çalğıcı olacaq, e? Ya kiçkenesi? O da? Sen de çalğıcı olacasıñ? E? Ayt, utanma, utançaq balalar bolar. Çalğıcılar utançaq olmamaq kerekler. Mına Lenara hanım, episi çalğıcı olacaq. Amma da şeñ yaşaysız eken. Yasında mına Sabriye hanım, Elmar beyniñ çalğıcı olaraq toyu nasıl keçken edi? Nasıl hatırlaysıñız o künlerni? Bek yahşı keçti. Soyumız çoq, qonşularımız çoq edi. Ano, Komarovkada yaşay edik, Oktâbrskiyde. Bir 400, 500 adam bar edi toyunda. Bir afta ögüne palata yapıp başladılar. Qonşular, soylar, er şeyin yaptılar, ana. Soñ boğa soyuldı, episi qonşular holodets yapa, bir şeyler yapa, ana şay ola edi. Toynıñ aqiqiy tadı, e? Soñ toyun sabasına yedide başladılar çalğıcılar uyantmağa olarnı. Soñ çıqardılar kelin, kiyevin. Soñ aqşamğaçıq o Çalğıcılar çaldı, ano ketken soylarımız toydan episi qaytıp keldi. Kene baştan toy başlandı. Aqşamğacıq. Aqiqiy qırımtatar toyu. Şimdi böyle toylar, afsus ki, olmay. Şimdi böyle toylar yoq, az. Bütün qonşularımız episi mına kene stollarğa oturdıq, uzun-uzun stollarğa episi. Adamlar, Oturdıq, episi soylarımız. bir de quvandı, vay, bek yahşı toy keçti dep. Ekinci künü zato meni alım qalmağan. Aqşamğacıq uje. Tepsilernen çapqalay-çapqalay, ebet. Başta er şeyni özlerimiz yapa edik de, şimdi o er şey azır. No, bek yahşı, şeñ keçti toyı. Baştalarğı toylarda, mına bondayın bizlerniñ toylarımız, bizlerden aldın toylarda adamlar qonuşma da yetiştira edi bir-birinen. Uzaqtan soylar kelip, bir-birinen körüşip, laf etip, bütün Qonuşma, qonuşqan, nasıl aytayım, obşeniye, yetiştire ediler adamlar, bir-birinen laf etip, bütün. Eki-üç künge kele edi soy-sop, e? Eki-üç künge, da. Bir kün ögüne, eki kün ögüne kele edi uzaqtan soy-sop. Toydan soñ da üç-dört kün qaldılar, ana bir afta почти toyı oldı. Evde toplana ediler, evde azırlıq köre ediler. Evde yer de yoq edi yatmağa, no, episi tapa edi bir köşe, yata ediler. Ebet, men hatırlayım o künlerni. Polda da yata ediler, bütün odalarda yata ediler, musafir tolu. Ve kerçekten de sen soy-sopunı körip, bir qaç kün laf etmek imkânı, e, toylar peyda ola. Şimdi bir eki-üç saatqa kele musafirler. Şimdi musafirler kelgende bizler çalamız yol avası dep. Adamlar qaytıp kele, qulaqları, başları, nasıl aytam, boçka kibi bir şey. Şişip keteler. Şişip keteler anı avalarğa. Bum-bum. Biz külemiz, amma, elbette ki, bu, menimce, biraz kederli vaziyet. Toy meselesi aslında çoq şeyler kederlete bizlerni ve çoq şeyler aqqında biz tüşünmek kerekmiz. Evelki toylarnıñ dadını biz qaytarmaq kerekmiz. Elbette ki, sizniñ, çalğıcılarnıñ yardımı ile, toylarnı sımarlağan saiplerniñ yardımı ile, lâkin bu vaziyet, ümüt etemiz ki, inşallah, deñişir. Güzel ümütnen baqamız ögge. Ve qorantañızğa qaytmaq ister edim. Aslında sizniñ qorantañız nasıl raatlanmağa seve? Nasıl raatlanasıñız beraberlikte? Vaqtımız olğanda deñizge baramız, dağlarğa. Balalar deñizni seve. Balalar pek deñizni seveler. Sabadan ketsek, aqşamğacıq çıqarmazsıñ olarnı sudan. Ya, Lenara hanım, Elmar ağa. Kimerde kontsertlerge baramız. Medeniy olaraq vaqıtnı keçiresiñiz. Lenara hanım, mına Elmar ağa kemaneden ğayrı daa nasıl işlerni becerip ola? Aşhanede, meselâ, nasıldır yardım etemi sizge, yemeklerni azırlaymı? Etnen azırlay. Et olsa, şaşlık. Yani yapa? Yapa. Ya sevimli? Pek lezetli yapa. Öylemi? Etin kimsege doverять nasıl aytayım? Berip olamaysız? Etni kimsege berip olamayım, özüm yapam. Aslında et aqiqiy böyle bir aqay elini menimce seve ve aqaylar pişirse o daa da lezetli ola. Ya Lenara hanım nasıl yemekni pişirse siz begenesiñiz? Sevimli yemegiñiz barmı? Sevim, sevimli, e, mantı, tataraş. Tataraşnı. Bugün ne olacaq? Nasıl aileviy yemekni azırlacasıñız? Bugün Elmar azırlacaq. Öylemi? Et olacaq? E, e, Alla qısmet etse, mına, cigerin, cigerin perdege sarıp, Anı barbekü setkada işte qavuracamız. Sabırsızlıqnen bekleyim, sayğılı seyircilerimiz. Men eminim ki, siz de. Şimdi biz cigerni azırlaycaqmız, yani Elmar ağa azırlaycaq, men ise er vaqıt olğanı kibi laf etecem ve neticesini sabırsızlıq ile siznen beraberlikte bekleycem. Aşhanege keçemiz. Anda balalarıñız nağme çalalar, kemane de çalalar ve olar çalışqance biz de biraz çalışacaqmız ve qonuşacaqmız. Mında cigerni körem, Elmar ağa, ve cigerden yemek yapacaqmız, e? E, cigerni mına qoy perdesine sarıp, sarıp qavuracamız. İşte mına cigerni mında nasıl baharatlar, ne qoşmaq kerekmiz? Keliñiz, biraz seyircilerge añlatayıq. Çeşit türlü adamlar episi özüm bilgen qadar yapalar. Men soñğı vaqıt tek tuznen buber, qara buber qoşasıñız. Qoşam. İşte aysa em yapayıq. Başqa spetsiya qoşmayım. Añlaşıldı, em yapayıq, em qonuşayıq ve yardım kerek olsa, biz azırmız, e, yardım etmege, Lenora hanım. Ne yapmaq kerek? Cigerni kesmek kerek, e? Cigerni şimdi kesip. Aslında, Lenora hanım, lezetli olamı böyle? Pek lezetli. Şimdi tezden biz de körecekmiz ve atta dadını baqmağa inşallah qısmet de olur. Ve mına er vaqıt öyle olamı, Lenara hanım? Mına, meselâ, siz aşhanede bir de bir yemekni pişiresiñiz, başqa odada ise balalar sizge güzel-güzel nağmelerni çalıp bereler. Er kün. Er kün. Er kün. Oylamı öyle, bugün kerekmey, bugün bir şey çalmağa kerekmey, siz aytasıñız. Yoq, babası evde olsa, çalacaqlar. Men bir özüm olsa, ola öyle vaqıtlar. Yani olar da raatlanalar, babası olmasa, siz de Bir özü raatlanasıñız. olsa, boza balalarnı, ne yapayım, nasıl aytayım, otdıq bere. Aha, yani babañız yoq. Raatlıq, raatlıq bere, babañız yoq, raatlanıñız. Babañ, babañız toy çalsın ya da qazansın aqça. Ve balalarıñız kerçekten de pek istidatlılar ve siz ayttıñız ki, olar çeşit konkurslarda iştirak eteler. Nasıl böyle bir büyük konkurslarda olar ğalebe qazandılar, iştirak ettiler? Qırımda Yunıy virtuoz degen konkurs bar, anda iştirak eteler. Nu, bu yılı üçünci turğa keçtiler, ekinci yerlerni aldılar. Enver üç yıl ögüne Moskvağa barıp, nasıl, Mejdunarodnıy festival, festivalda iştirak etti, üçünci yerin qazanıp keldik anda. Aslında mına ekimlerni alsaq, olar aytalar, yoq, balalarım ekim olmasınlar, bu pek ağır iş, ya da ocalar olsun, yoq, bu zenaatnıñ saibi olmasın menim balalarım. Amma siz, aksine, olarğa qol tutasıñız ve, yani, çalğıcı olğanını isteysiñiz. E, men isteyim, özleri de istey, men napayım, qarşı çıqmayım. Tek yardım etem. Ya siz, Lenara hanım? Men de qarşı çıqmayım. Yardımım bekim kelmey, men ağnamayım muzıkadan bir şeyni. Çalğanı begenem. Maşallah. Toylarnı, kene de toy mevzusına qaytmaq isteyim, Elmira ağa. Mına evelleri sürgünlikte olğanda aynı qırımtatar çalğıcıları, ep toylarnı çalğan çalğıcılar, aynı olarnıñ yardımı ile bizim milliy ava ve yırlarımız saqlanılıp qaldı. Yani o vaqıtları halqımız toylarğa olarnı diñlemek içün, yırlarnı eşitmek içün, biraz böyle bir o vaqıtqa dalmaq içün kele ediler ve aynı olar kerçekten de büyük iş yapa ediler. Amma şimdi bizde bütün imkânlar bar, çoqtan-çoq çalğıcılar, milliy toylarımız keçe, lâkin insanlar başqa. Bu ne demek, biz zamanğa nasıldır uyamız, ya da vaqıtlar deñişemi ve biz de deñişemiz, ya da bu terbiye ile bağlımı? Adamlarımız medeniyet aqqında çoq unutalar, mına, unutıp yatalar, nasıl deycegim, çoq, çoq özlerin Başqa mına tarafqa, biznes tarafqa, aqça, para qazanmaq içün o şeylerge çoq diqqat ayıralar, e. Men belesem kerek, medeniyetimizni kötermek kerek. Medeniyetimiz. Medeniyetke de vaqıt ayırmaq kerek. Vaqıt ayırmaq kerek, e. Aslında bu eñ esası. Biz toyğa kelip özümizni kösteremiz, medeniyetimizni ve terbiyemizni kösteremiz ve aslında qabaatlını qıdırmaq, menimce, bu çoq doğru degil. Er bir insan özünden ve öz ailesinden başlamaq kerek. Meselâ, toyğa azırlanamız, balalarğa aytmaq kerek, balalar, bugün limonçiki olmasın, e, bugün bizim haytarmalarnı sımarlayıq ve bizim qorantamız toyğa kelse, özüni tertip-nizamlı alıp barsın. Yani er bir insan özünden başlamaq kerek, menimce. Er bir insan özünden başlasa, men belesem, bütün o halqımızın vaziyeti vaziyeti yahşı olur. İnşallah. Biz de böyle ümüttemiz. Cigerimiz kesildi ve endi sarmaq kerek bunı, e? Sarmaq kerek. Mına perdeni alıp, şimdi körseterim. E, master-klass. Başta ögrenecem, soñ yapacam. Siz biber, biber. Bibernen tuzun qoysaq. Aha, qara biber ve tuzlaymız. Er kes öz lezetine köre biberley, kim nasıl seve. Ya asılda çoq yapasıñızmı böyle yemeklerni? Ya da pek siyrek, Lenara hanım? Yoq, çoq. Dostlar kelse, soy-sop kelgende yapam. Böyle künlerni siz pek sevedirsiñiz, e? E, pek sevem. Mına endi biberledik, tuzladıq, endi perdege saramız. Yani sarma kibi. Sarma kibi, e. İç bir qıyını yoq, mümkün mende? Mümkün. Ögreneyim biraz. Bir kesek qoymaq kerek, e? E, qoyaq. Doğru, e? Becerem. E, e. Bu qoy yağı dediñiz, e? Qoy yağı, perdesi, perde deyik işte bizde. Yani mahsus böyle qoynıñ perdesi kerek. O ince ola. İnce, o ince em de nasıl, ne? İnce, suvlu, e? Suvlu, e, yağı qattı olmay. Yani bu inceliklerni de bilmek kerek. Perde kene keseceğiz ya da mına böyle bu balabandır, e? Mümkün balaban soyun qoyma, soñ qoyuñız onı. Soñ kesip alarıq, e, yarısını? Soñ kesip alarıq. Amma menimce bu yemekni mıtlaqa aqay pişirmek kerek. Men ögrenirim, soñ aqayımnı da ögretirim. Bu qadar yeterli. Yeterli, e. Pek qalın olsa, soñ aşamada ağır onı. Mına böyleliknen episi cigerlerimizni saramız. Episi cigerlerni sardıq ve körgeniz kibi, mına böyle şeyge, barbeküe, buna tizemiz, tizmek kerek, tizip bitiremiz, Elmar ağa, ve onı mangalda qavurmaq kerek. Asılda ciger pek tez pişken şey. Qaç daqqa tahminen onı tutmaq kerek? On beş daqqaday pişip yetecek. İşte, sayğılı seyircilerimiz, on beş-yigirmi daqqadan cigerimiz azır olacaq. Biz sabırsızlıqnen bekleymiz, siznen beraberlikte biz ile qalıñız. Bu evde nasıl qoqu tura, men sizge atta añlatıp de bile olamam. Kerçekten de tılsımlı. Ve köremiz ki, endi cigerimiz azır, körünişi güzel. Lâkin men biraz böyle bir siziñ sabırıñıznı. sınacam ve bir qaç sual bermege isteyim. Elmira ağa, sizniñ arzuñız barmı? Ne aqqında arzu etesiñiz? Arzum, meni arzum. Şimdi bunı tez-tez aşamaq. E, onsız olmaz. Elbette, onsız olmaz. Onı aşacamız, Alla qısmet etse. Amma arzum meni balalarım oqulı olsun, aqıllı olsunlar. Em de bütün milletimizge, bizim qırımtatar milletimizge. Nasıl aytayım, gordost, ğurur olsunlar, bizim milletimizniñ medeniyetini kötersinler, bizim milliy avalarımıznı kötersinler, çalsınlar, bilsinler. Em de Epimizge sağlıq işte. Amin, aytqanıñız olsun, arzular kerçekleşsin. Ve programmamıznıñ soñunda men er bir insanğa, qaramanımız bu sualni berem, bermege tırışam. Sizniñ fikiriñizce, bizim halqımıznıñ küçü nede? Halqımıznıñ küçü birlikte. Halqımız birlik olsa, bütün, nasıl deycegim, prepyatstviye ögümizde olmaz. Nasıl? Birlik, bir-birini sevseler, ürmet etseler halqımız, bütün şey yahşı olur bizde. Kerçekten de altın sözler. Halqımız arasında birlik olsa, er bir qıyınlıqlarnı ve ayaq çaluvlarnı yeñe bilemiz. Lâkin birlik aileden başlana. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, kelecek yayınlarımızda körüşkence biznen qalıñız.